Sa banwa kang Sibalom, duro ang mga atraksyon nga pwede maadtunan. Mapanatural, human katawo, manami nga mga establisimento, kultural, historikal, kag iban pa. Ang Biyaheng Antique magadara kaninyo kada Sabado, alas 9 sa aga, kang mga nanari-sari nga lugar nga pwede maadtunan, eksperyensyahan, kag mga kultura nga pwede pamaman-an kang mga kabataan kag mapalapnag sa kalibutan. Sa kadya nga aga, atun lagawan ang mga atraksyon sa Barangay Bongbongan First kag Sitio Buga nga buta kang istorya kang kasaysayan kang tiyempo Hapon. Ang Barangay Bongbongan First, ginatawag nga The Lost City, kay suno sa mga mal-am, amo dya ang pinakauna nga syudad sa Antique kang tiyempo Hapon. Rugya makita ang grotto, Mount Turo-Turo, foxhole, mga minahan kag tunnel nga nagbilin kag nagtatak sa mga kamal-aman. Kag may mga ano ira dati, ma'am, may mga tulay ra dati, tapos may ana ka mga Hapon ra. Sa Spanish era man. Sa Spanish era. Ang kampo ra, ginagamit, ano kaya? May tawo? Wara, ma'am. Daw ano, daw abandon? Abandon. Oo. Ang una ta nga adtunan amo ang grotto nga makita sa Sitio Buga, Sibalom, Antique. Mayad nga aga, mga katribo. So, kadya nga aga, ridya man kita sa may Barangay Bongbongan Uno, kung sa diin may bag-o man kita nga episode kang atun nga Biyaheng Antique, kag iadtunan natun kadya ang anda nga grotto. So, see you later! So, kadya nga aga, mga katribo, ga-set up si Tonyo Joseph kang GoPro nga ginharam kay Madam Romily. So, thank you, Madam Romily. And then si Tito Bornok, ginabinag-binag kung paano, yeah. So, kadya nga aga, mga katribo, kay ma-adventure ra man kita sa may barangay kang Bongbongan, ma-bag raid ra man kita. So, unahan ta ang bag ni Mga katribo. So, ano imo sulud kang Bong? Ay, kay abi ko tana, may sign. Amo nga nagdara ako ka extra nga t-shirt, water, Korea, may Bravo, may kiwi. 25 pesos. ID. Tapos may pwesto pa kita. Pineapple. Yeah, ready, ready. Ready, ready. Ready ikaw sa kadya nga adventure? Super ready gid. Kaya, kaya lang. Kaya, kaya lang. Tsura ka ready, bi? So, next nga bag raid, sa bag ni Ma'am Cindy. Okay, let's see. Payong. Basi init karon. Tapos, cellphone, wallet, tapos may foods. Pang-refreshment karon bisan kapoy. Tapos, bar nuts, may punggos, may lotion. Cellphone ni Joseph. Usay. Tapos, panyo, di ba? Okay. Tapos, dya pa ang kalong. Ready gid. Next nga bag raid, ana ni Tito nyo Bornok. Let's do this. Okay, sa akun nga bag, ano, tubig. Bibiron ko. Tubig pa gid. Okay. Kag sara ka extra t-shirt. Wala. Meron to, sir, brother. Ay, bili ko, bili ko. Ano? Okay. Ikaw na. Ano sulod sa bag mo? Medyo makilig. So, mayad nga aga, mga katribo, ridya man pa gid kita sa bag-o nga episode kang Biyaheng Antique. Kung sa diin, i-feature natun ang grotto kang Barangay Bongbongan, Sibalom, Antique. So, kaimaw natun kadya si SK kang Bongbongan kag ang tourism staff. So, ipakilala natun anay atun mga kaimaw sa kadya nga aga. Hi everyone, I am Pamela Tabian, SK Chairman kang Barangay Bongbongan. Next. Good morning, mga katribo. Ako si Unggo. Ay, managpi. So, what's up, mga katribo? Ako gali si Christian, kang tourism. So, kaya nga aga, imawi pa gid kami sa bag-o nga adventure kang Biyaheng Antique. Dali run, lagaw kita. Antes makalab-ot sa Sitio Buga, kinahanglan magpanaw halin sa Barangay Bongbongan First sa sulud ka 2 ka oras paagi sa taramnan kang tubo, paray, mais, kawayan, munggo, kag iban pa nga mga root crops, kung sa diin amo dya ang sara sa mga parangabuy-an kang mga pumuluyo sa Barangay Bongbongan First kag Sitio Buga. Gani, mga katribo, nag-umpisa na kita sa atun nga pagpanaw halin sa may barangay kang Bongbongan First paadto sa may Sitio Buga. So, bali, naghalin kami mga takna 8:30 ti aga, mga katribo. Kag kaimaw natun sa kaya nga aga ang SK kang Bongbongan, si Miss Pamela Tabiano. Kag syempre, ang mga barangay kagawad kang Bongbongan First, mga katribo. So, syempre, habang nagapanaw kita, nag-interview anay kita kay SK sa kung ano bala ang atun nga dalan ang maagyan, kag ang mga parangabuy-an ridya sa barangay kang Bongbongan. Kag habang nagapanaw kita, nakita natun ang dalan is mataas gid kag kung makita nyo, medyo padulhog gid tana nga part. Kag sa suno man kay SK, no, SK Chairman Pamela, nga sa tag-ururan, mabudlay gid kuno ang dalan dya, mga katribo, kag okay lang ra kuno nga tag-irinit sa kayang adlaw, kay pwede makasulod ang mga motor. Kag habang nagachismis kita, namangkot man natun mga development kag assistance kang LGU ridya sa Barangay Bongbongan, kag syempre kung ano ang plano kang Barangay Council regarding sa access road nanda paadto sa anda nga grotto. Kay sa pagkamaan natun, mga katribo, no, duro gid ang tourist attractions or mga historical sites ridya sa may barangay kang Bongbongan kag sitio kang Buga. Kag nalabayan man natun ang concrete nga bag-o kuno dya nga tulay kang Barangay Bongbongan paadto sa may Sitio Buga. Kag habang nagapanaw kita, mga katribo, no, makita lang natun ang kanamiun kag mga bukid kang Barangay Bongbongan. Maagyan man ang suba kag manami nga kabukidan kang Barangay Bongbongan First kag Carmelo Dos kang San Remigio. Samtang ginalubay ang aragyan, matiyempohan ang mga pumuluyo nga nagatanum kang tubo nga andang produkto. Sa padayon nga pagpanaw, pasaka kag panaog ang aragyan, kag dya hapos agyan kung tag-irinit, pero malisud kung tag-ururan bangud lao ang dalan kag danlug ang aragyan. Ang kabudlay nga naeksperyensyahan sa dalan, mabayluhan kang kalipay kung makita ang manami nga view kag kabukidan kang Patnongon, San Remigio, kag Bongbongan. Kag naglaktod run kita, mga katribo, sa may kasubaan kang Bongbongan. So, hambal ni SK nga kung magtug-ururan kuno, nagataas ang tubig sa amo kadya nga suba, kag nagaguba ang dalan. So, dati kuno, ang aragyan is sa may babaw. So, kaya kay naguba ang previous nga dalan, ridya kita sa dalum nga part. Ang bag-o nga dalan nga kung sa diin bag-ong kutkot lang kuno ya kang Barangay Bongbongan kag Carmelo. Kag dya man nakita natun, no, nalabayan natun ang karbaw nga may karosa ni tatay halin sa anang taramnanan. Mayad lang gid nag-ayon kanatun ang tiyempo, kaya nga aga, wara medyo ti, ang init hindi gid matam-an, kag medyo garagal-um. Kag mayad lang, mga katribo, matawhay ang dalan natun sa kaya kay mismo, hambal ni SK, aragyan gid siya daad mismo. So, kulang lamang daad sa may improvement kang access road. Kag habang nagapanaw kita, no, nagaistorya gamay kay SK, gachismis, rapit run lang kita sa may boundary kang Carmelo Dos kag Bongbongan. Ginvideohan gali anay ni Cindy, oh, ang subay. So, padayon sa pagpanglakaw natun, mga katribo, nakita natun, no, ang mga sarakyan ridya is, or ang motor nga makaagi ridya is ang mga tag-as or mga Rusi or mga 125 nga mga motor. Kag dya na-assess natun habang nagapanglakatan kita sa may aragyan, makita natun kung ano ang mga ginatanum or mga root crops or mga source of living kang Barangay Bongbongan. So, nakita natun ang nami nga view kang bukid. Malawid nga panaway ang mga katribo, no? So, may padulhog kag may pasaka nga aragyan atun dya. So, sara man sa source of living or production kang Barangay Bongbongan kag Buga is ang mga kawayan. So, makita natun nga bisan sa diin lang kita mag-agi or sa maagyan natun is duro ang mga kawayan. Or may ginatawag nanda nga bamboo. Kay naga-craft sanda kang mga basket or furniture. So, mga katribo, makita natun kon ano ang hambal ni SK, amo yang Madlakat nga bukid. So, may mga amo dyan na kuno ana, parte run kang Patnongon. So, hambal na halin dya sa may cross kang Turo-Turo, nan 4 ka oras kuno mapanaw riyan, padto didto sa Madlakat. Mamadla ikaw sa pagpanaw, madlakat. So, mga katribo. Mga katribo, nakaagi kita sa may Barangay Carmelo, sa may Mayo. Mga pila ka minutes nga panaw man si, ay, SK? Manug 1 hour. So, sa likod ta man natun si Kagawad kag si, sin-o gani, SK? Bali, darwa ka kagawad ang nag-assist kanatun, imaw ni SK. Nakadab-ot kita sa may Barangay Caramelo Second kang San Remigio. Medyo nagpuhay-puhay kita gamay kag nagpadayon na ruman sa panglakatun padulhog sa may sitio nanda. Sa dya nga parte, mga katribo, daw medyo nakapoy run kita kag nainitan sa atun nga pagpamatyag. Kay syempre, halin pa lang sa may barangay, medyo marayi-rayi gawa ang atun pinanawan. Aw, lantawa ninyo bala si Tito ninyo Burnok, daw si Baymax kon magpanaw. Kag makita natun, naagi natun ang taramnanan kang mga tubo. Sa facts man gali, no, sara man sa tubo or muscovado sugar producer ang Barangay Bongbongan, which is hambal ni SK, tatlo ka galingan kang tubo ang makita ridya sa may barangay kang Bongbongan. So, dagan-dagan naman kita panaog. Kag amo ra gani, mga katribo, nga dapat kon magpanaw kita sa bukid or mag-field, may proper gid kita nga outfit. Syempre, nalipay kita, mga katribo, kang ginhambal ni SK nga rapit lamang run kita sa sitio kang Buga. Pagkatapos kang mga estimated 2 ka oras nga pagpanaw sa mga kaparayan, katubohan, nami ang view, kawayanan kang Barangay Bongbongan, Sitio Buga, isang cross, dalom na ang Sitio Buga. Kita, mga katribo, sa may Sitio kang Buga. Mostly agricultural products kay dyan, halin sa may Sitio Buga, padto sa may grotto, mga 30 minutes na, source of living. Kagawad. Sa wara maglawid nga dalan, madab-ot run ang Sitio kang Buga, kung sa diin makita ang kagwapa kang Mount Turo-Turo, nga pirmi ginaadtunan kung Semana Santa, abay ang pagbisita iglesia sa Grotto kang Mahal na Birhen. Kung tutukan kag paidalman pa ang istorya kang dya nga lugar, duro ang mga mitolohiya halin sa mga kamal-aman nga pwede istoryahan. Kami to, magpabato sungkit kami, kay ang uran kato. nga maglangawad. Bulusan. Ang tubig bay, ano, wara na ragyan. Ang una ta nga halungkatun amo ang istorya kang grotto, kung sa diin makita ang Birhen Maria nga ginpatok kang mga tumanduk kang tuig 1978. Suno sa mga kamal-aman, dya makita sa kahigan kang Mount Turo-Turo. Ang grotto, ginakuon nga balay kang taglugar nga nagatugro proteksyon, bugana nga ani, kag iba pa. Ginakuon man nga may nag-uli rugya nga sawa samtang sanda nagasimba. Balik sa pagprotekta kag pagtugro kang mayad nga grasya, dapat amligan kag balikdun man kang mga pumuluyo kag ritwal nga dagaan ang taglugar sa bugana nga grasya. Amo ra ang rason andut ginhuman nga sagrado kang mga pumuluyo ang dya nga lugar. Ang santos nga dya halin sa Novaliches nga gindara kang sangka babaylan nga nagpanguna nga patukan kang grotto rugya sa kahigan kang Mount Turo-Turo. Dya man ginahiwatan kang misa patas sa pagsimba kada Domingo sa grotto. So, mayad nga aga liwan, mga katribo, no? Harab-ot naman gid kita sa may grotto kang Sitio Buga sa Bongbongan First. So, after 2 hours nga panaway, no, sa tagiti kang init, na, kay naagyan natun ang trail natun is may aragyan gid tana, pero hambal ni SK, kung mag-uran, ang aragyan natun nga gin-agyan kaina to is madanlog tana. Pero kay kaya nga tag-irinit, pwede makasulod ang motor paadto rugya sa may Sitio Buga mismo. Kag naagyan man natun kaina, mga katribo, ang barangay kang Carmelo Dos, which is part run kang San Remigio. So, amo ra kay rayo ang Sitio Buga kang Sibalom. Ang grotto kuno kaya, mga katribo, is ginaadtunan kung duro ang tawo nga gaadto dya every Semana Santa. Dya tana, may mga bulak. So, active nga sara sa pwede nga heritage or cultural nga site rugya sa banwa kang Sibalom. Kag kung magpista ang Sitio Buga, ginauna gid dya tana misahan before magmisa kuno didto sa may barangay kang Sitio Buga. Kag ang lugar nga ya, mga katribo, is kaagi kuno landslide-an. So, makita natun sa atun palibot, no, nga ang lugar is may part nga may natumba nga mga kahoy. Epekto ya kuno ni Paeng. Kag ang grotto kuno sa likod natun is natabunan ya kuno kauna kang lupa. So, ginkarutan lang kag ginlimpyuhan. Pero, luckily, no, wara naguba ang ana nga structure mismo. So, gina-bless gid siguro ang amo kaya nga grotto rugya sa may Sitio Buga kang Bongbongan. So, pabalik lang kita, mga katribo, sa may Sitio Buga after natun sa grotto. Kung makilala nyo ang tupad ko, rugya, may ransom ya tana. Patong na. Sangkami. Para man kita mapanaw sa tagiti kag init. Mas nami nga mag-adto rugya kung aga pa gid man, hambal ni SK. Thank you. So, thank you, Kagawad, sa may pasaging. Amo tana nga payong ang saging, mga katribo. Hop, hinay lang. Yeah. Yeah. So, improvise nga payong. Nami ang view. Oh, bago na ang kanya. Mayad lang gani, although okay, gawa ang kanya rugyan. Nagpanawan. Oo. Bakal kon nga nagabuntot, oy. Maghalong kita, mga katribo, kay may agyan kita nga ayam. Una, Sep, para ikaw nakagat. Mag-andam. 2 hours ang panaw kay naman kainit, indi kita agwanta. Pero dapat magdala gid ko ng malamig nga tubig. Memories bring back. Ini ang rice terraces kang Wala ko yung doktor ko lang ang gamit sa akin. Wala ang gamit. Init. Ano man ang sa lawas. Padulga. Ano ba jacket mo? Kunti. Nanamog. Uy, Amo ra na gid buga. May balay ra, ha? So, mga katribo, kita sa Sitio Buga, kang Sibalom, Antique. Kapoy dya. Grabe kainit ang agto natun. Mayad na kay kadya kay naghirang ti daw mayad-mayad gawa atun nga pamatyag. So, mga katribo, rapit na lang kita. Kay nagadali na gid kami mag-igma. Kay nagutom na gid si Bunggo. Bunggo, sangka mimbi dyan. Medyo ano gid gali ya tana, SPG. Bukid gid nga view kung makita mo. Napalibutan gid kamo ka mga bukid. Dalum kang turo-turo gid man. Amo nga wara ti signal ridya. Pwede nakasulod ang piso wifi ridya. May free wifi. Ano kang DICT? Very good. Hindi, bukut run gid kay tana ti remote. nga area kay syempre, updated din mga tao kay may wifi. Ano na tawag? Elementary? Dya pa gali eskwelahan? Mas ang eskwelahan dya. Layo eh. Matatamad ko sa mga bata mag-anaw. Oo, tapos mo mag-tag-ururan. High risk. Red. So far, wara pa man siguro namatyagan para sa Remigio Valderrama. Ano kita? Ito. Ano? Ay, straight ang way. Ina, daw buhay-buhay, pagpasaka, kaya magpabalik. Mga katribo, nagsakay na kami sa jeep, kay naalay lagi namon kahi. Ikaw, malupok na akong sugsugan. Me, me. Me, me, me. Bahul-bahul kay pasalamat kami nga nakatuway kami pa. Hay. Naku. My God. You're getting to my nerves. This heat is killing me. Ano ba? Katribo, dya run kita sa may dati nga minahan. Year Spanish era, may minahan dya ra kuno. Pero wara run nag-untat. So, natubigan tana, hambal ni SK, wara, hindi matungkad ka tawo kay tama kadalum. Kag ang ana nga way is hasta didto sa may pabukid nga part didto. So, makita natun didto pasulud. So, kaya ginhimo da lamang nga daw fish pond kay may tilapia ridya, mga katribo. Ano imo mahambal kay nag-side trip kita sa dati nga minahan? Nice. All goods. Kaya pa. Buga-buga. Nakapoy run. Ang ulo. So, may next pa kita nga stop, ang foxhole nga ginatawag, kung sa diin amo na ginataguan dati kang mga Hapon, tiyempo Hapon. Let's go! Kita nyo? Kita nyo ra nga mga kaniyugan? Akun ra. Pakat atun na. Pabla mga karbaw, mga katribo, daw ginangita na si Nanay Maya. Nanay Maya! Ang pagkita ko! Sunod nga gin-adtunan amo ang foxhole kang mga Hapon. Rugyan sa Barangay Bungbungan, may tatlo ka foxhole nga gintukod, kung sa diin, kang tiyempo gera, dya ginpanaguan kang mga Hapon, kag anda nangin basement. Ano man bang microphone? Ang ma'am. Hambal ko lang. Tanugon na kamo kaya nga area hay natuphag dahil lang sa mina. Kung wara daad natuphag ya, maging sara sa historical site daad kang Bungbungan. Oh. Attraction. Nami ba, daw microphone gid. Pero, ano imo mahambal sa microphone mo ra? Ang mahambal ko lang sa microphone ko, daw ulo ni Joseph. Isiraban na. Suno kay Nanay Gloria Forio, 85 years old, kang tuig 1942, nangin Bungbungan City ang barangay kang Bungbungan, bangud duro ang mga panimalay, kag daw syudad run ang barangay kang Bungbungan kang tiyempo Hapon. Antes mag-alsa kag maghalin ang mga Hapon sa tuig kang pag-abot kang mga Amerikano, anda ginsunog ang mga opisina kag mga balay. Pero ang mga gamit ginbilin kang mga Hapon, kag amo dya ang mga napuslan parehas kang tasa, pinggan, kag mga lamesa. Nangin memorable ang paghalin kang mga Hapon sa Sibalom, bangud sanda nagbilin kang pagkaun sa lamesa, kag ang paglaom kang mga sibilyan kag mga tumanduk, ang dya nga pagkaun ginpreparar kang mga Hapon para kananda. Pero wara sanda kamaan nga ang mga pagkaun may lakut nga hilo. Duro pa ang mga atraksyon kag istorya ang pwede malat-an sa barangay kang Bungbungan. Parehas kang Patini, kung sa diin makita ang mga bagol kang sibilyan. Sa kauna nga tiyempo, dya ginahitsa sa babaw kang mga bahi kag mga bata nga sibilyan kag isaluon kang bayoneta. Gani, nadugangan run man ang atun nga ideya paagi sa mga istorya kang tagsa-tagsa nga lugar rugya sa Antique. Sa liwat nga paglagaw natun, mga katribo, imaway ninyo kami sa Biyaheng Antique para sa iba pa gid nga atraksyon sa banwa kang Sibalom. So, good day, mga abyan. Amun kamo karon ginaimbitaran nga maglagaw rugya sa amun nga barangay, Barangay Bungbungan 1, kung sa diin inyo makita kag inyo malagawan ang mga nanari-sari nga mga historical sites. Kag pwede man kamo rigto makalagaw sa may sagrado nga grotto rigto sa may Sitio Buga. And also, pwede man kamo rugya maka-overnight camping and hiking agud inyo man ma-eksperyensyahan kag ma-enjoy ang katahum kang amun nga barangay. Thank you! Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkiritaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Artianza Remix.